Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda öksürük, boğaz ağrısı ve yanması, karın ağrısı, mide ağrıları ve bulantıları için ve de bağışıklık sistemimizi güçlendirmek ya da güçlü tutmak için inanılmaz güzel, faydalı, sıcacık bir çay yapacağım. İnşallah sizler de dener, faydasını görürsünüz. Ben bu çayı çok sıkça yaparım arkadaşlar. Hatta başım ağrıdığında bile ilaç içmem. Direkt bu çaydan yaparım. Ve anında etkisini, faydasını görürüm. Şimdi dilerseniz yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Bu çay için kullanacağım malzemeler, şöyle küçük bir limonu ortadan ikiye kestim. Bir tane küçük limon, 2 dilim elma ve şöyle bir dilim de kabuklarıyla beraber mandalina kullanacağım. Şöyle bir kupada suyumuz var. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı kekik ve bir tatlı kaşığı da bal. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen şöyle bir cezvemize malzemelerimizi katıyorum. Ve suyumuzu da ilave edip naneyi ve hemen arkasından kekiğimizi ilave ediyorum. Ve bunu ocağa alıp bir güzel kaynatacağım. Ocağa aldım. Altını yakıyorum. Ve çok kaynatmayacağız arkadaşlar. Fazla kaynatırsak mandalinayı kabuklarıyla attım. Limonu da kabuklarıyla attım. Bunlar fazla kaynatırsak biraz acıma yapabilir. İçeceğimiz acıtabilir. O yüzden çok kaynatmayacağız. Bir 5 dakika kadar kaynatıp altını kapatacağız. Çayımız kaynadı arkadaşlar. Dediğim gibi fazla kaynatmıyoruz. Şöyle altını kapatıyoruz. Ağzını bir kapak yardımıyla kapatıyoruz ve biraz demlenmesini bekleyeceğiz. Bir 5-10 dakika kadar da çayımızın demlenmesini bekledik. Şimdi ağzını açıyoruz. Ve şöyle kupamıza süzdüreceğiz. Çayımızı kupamıza aktardıktan sonra bir tatlı kaşığı balımız vardı. Onu da son olarak ekliyoruz. Ve çayımız şu anda hazır. Tadı da gerçekten çok güzel. Bu şekilde. Bu çayı hamileler ve emziren anneler doktoruna sorarak kullansınlar. Doktorlar uygun görmesi zaten kullanmasınlar. Onun dışında bütün yetişkinler kullanabilir. 7 yaş üstü çocuklar da çok rahat içebilir. İçerisinde bulunan herhangi bir malzemeye alerjiniz varsa kullanmayın. Videom bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.